ella es Vania. Ella es Vania, ella no tiene canal, pero pronto lo tendrá. Y cuando lo tenga, vayan rápido a su canal. Así que vamos a comenzar con el video. Bueno, ahora lo primero que vamos a hacer es echarle pegamento. Vamos a echarle pegamento. Bueno, ya echamos pegamento. Bueno, ya vamos a remover un poquito. Así. Ya vamos a echarle poquito. Listo, ya echamos poquito. Ahora vamos a remover. Esto es así inmediatísimo. Wow, oye, ¿Sí? Definitivamente Miren. es un cerebro. Miren esto. Esto no es un slime de moco. un moco. Aquí les dejo una imagen. Un moco. Aquí está la imagen. ¿Le gusta? Ahí está la imagen de un moco. Miren, esto no es cierto. Miren. Y quiero que les enseñe. Esto truena. La presas así y me gusta cuando. Sí, vamos por un paso y les enseñamos. Bueno. Según esto, se tiene que echar pedos aquí. Entonces vamos a experimentar. Creo que no se echa pedo, pero No. a ver. Pero truena poquito. Tienen que ponerlo al principio del vaso y aplastarlo. ¿Cómo? A ver, si tú eres tan sabionda. Así funciona. A ella se le pega. ¿Por qué se te pega? A ver, ya lo sé. Porque soy morena. Y a mí se me pegó Estamos todo. experimentando Así esto que no sé qué es. creo que no funciona. No funciona porque es muy poquito, pero Sí, si lo haces pero- demasiado ya va a salir. Pero tenemos- Así que vamos con el siguiente slime. Bueno, Para el siguiente slime. vamos a utilizar lo mismo, lo que es el ace y el pegamento, pero con dos ingredientes más. Agua. Un poquito de agua, aquí tenemos agua en un vasito que no se ve. Y crema. La crema le pueden echar de la que sea. Ajá. Así que que vamos a comenzar. comenzar. Vamos a echarle pegamento. Creo que ya no tiene. Poquito porque con la crema y el agua se va a hacer más. Ahora sí le echamos. Una cucharadita de agua. Digo de agua. Digo de crema. Sí. Bueno, una cucharadita de crema. ¿Cómo sale? Se está haciendo más. A ver, échale un poco más, ¿no? ¿Le puedes echarle más? Sí. Qué rico huele. Bueno, ya le echamos la crema y está mezclando con la crema. Me gusta mucho la textura que está quedando. Sí, es como que así fluffy. Pero Con pues. ese fluffy slime. Con la crema. Lo echaste. Ahora vamos a echarle un poquito. De agua. Espérate, no, porque te vas a pasar. A ver, tú. Mira, vamos a echarle una cucharita así de agua. Pequeñita porque luego Ya si no le sale echan- bien. si le echan de más se va a quedar muy aguadísimo. No va a funcionar. Así que con Mira, una ya está cucharadita, saliendo. nomás para que se haga más gigantesco. Ahora sí, Miren ya cómo- vamos a echarle. Y ahora vamos a hacer lo real Ah, sí. lo real del slime. Así que vamos a hacer el hacer. Creo que se lo voy a echar directamente. La cuchara. Ay, qué miedo todavía saber si le vamos a echar mucho. mezclar. A ver, ¿cómo se está haciendo esto? Está poquito se va haciendo. Le falta más. Sí, ¿no? Sí. Espérate, déjame lo echar porque se te pasa. Ahí te vas a quedar un año. Déjame decirme lo que tú le echas. ¿Ya con eso? Pero también no le echen nada atascado, nomás. No le echen todo junto así con el detergente pan, porque si no les va a salir muy duro. Así que les recomiendo que echen poquito a poquito. Sí, en serio, les juro, yo no sé nada de esto. Voy a Soy echar nueva en poquito aquí esto. para no pasar. Miren, ya está formándose, nomás le falta un poquito. Bueno, vamos a echarle aquí el detergente. Esto es muy raro. Hace una consistencia así como de masita, no sé, de esa de la masa. Masita babosita. Sí, pero en realidad se llama moco de gorila. O lo conocen como el slime o moco de gorila. Creo que esto ya está para echarse una mano. A ver. Vamos a ver. No sabe.
sacarle Está muy pegajoso. ganas, no quiero Está sacarle muy más pegajoso. ganas. Está muy pegajoso. Bueno, creo que te vas a tener que echar. Vamos a mezclarlo mucho para que. Vamos a echarle un poco más de detergente porque. Porque Esto está tiene quedando muy que ser aguado. de que tienes que mezclar y mezclar y mezclar, así que. Es un poco tardoso, pero. ¿Cómo no tanto. cuánto tiempo? Pero vale la pena, porque en realidad yo he buscado muchas recetas, igual que ella, y no hemos hallado. Sí, allá, sino que no le sale muchas veces. Muchas veces dice que con champú y con todo eso, pero denle X al champú, denle X a la sal, todo eso no les va a quedar el slime, Bueno, sino que esto es ideal. esto es ideal porque se hace súper rápido, pero muchos dicen que champú y mayonesa y que sabe qué, y no le Mayonesa. No. digo maicena. Bueno, yo lo he intentado miles de veces y me sale un total fail. Pero con estos, sí, miren. Esto sí sale. Esto es un fluffy, miren, haz más y luego. Bueno, también si quieren un fluffy le podemos echar. Vamos a echar un poquito. Ahorita se nos queda. A ver, Ok. déjame lo muestro. A ver, tú una mitad y yo otra mitad y le doy una mitad. Y tú dale una mitad a Flores porque yo tengo muy poquito. Mira, ya está quedando. Ahora dame tú. A ver, ¿sabe el tuyo? Ay, mira, quiero que veas el mío. Parece un chicle, en serio. Pero no para A ver, lo mascar. mezclamos. A ver, ¿cómo? Mira, vamos a mezclar otro que tenía. ¿Alguien más? ¿Alguien secreta? Alguien secreta que está acá, como dicen todos. Y lo vamos a seguir mezclando. Si se pasaron con el enlace, síganle ahí mezclando y se les va a ir saliendo el enlace. Entonces, cuando se va a ir saliendo el No, ya. enlace, pues te va a quedar. Entonces, Pero No el importa secreto si es mezclaste del mucho. mezclar y mezclar. Ese es el secreto. Si Sí. no lo mezclas, no. no te va a salir. Entonces, tiene Porque que ser así. también ustedes van a creer, no me salió. Mira. ¿Qué la aventó? Yo Ahora sí nos va a salir muy bueno. Ahora sí nos va a salir. muy- A mí me salió muy mal. A ella le fue muy mal porque le fue. Quiero que miren mis shorts. No se van a mover de aquí, no nos vamos a quedar haciendo, ¿eh? Miren No todo se van a esto. salir solas. ¿Cómo salió? Perdón por la interrupción, pero ya. No ven más. Quedó súper pegado. Pero sí quedó bien, pero Sí pareció un moco de verdad. sí. Ahorita te lo damos. Y esto tendré que limpiarlo. Se lo comiendo más color Vamos a darle verde. un poquito porque alguien secreta quiere mucho slime. A ver, vamos a darle poquito Y- de la secreta. Bueno, déjenos en sus comentarios si saben quién es o reconocen esa voz en el canal de ellas. Ha salido muchas veces. Sí, esa ha salido como 3 o 4 veces. Y así quiero que vean en el canal y digan quién es. Ya está enfrente de nosotros. Ah, un agujerito. Miren. Yo Ya. quisiera Nunca que me vieran. quedará. Para terminar, lo mezclamos y miren cómo quedó. Es Déjame las fluffy, manos. grandísimo, miren. Quedó muchísimo. No sabes, es secreta. ¿Y por qué a mí no me dan? Bueno, así quedó. Ay, pero déjame. Si le- Bueno, bueno, ya. si Así les- terminamos el video. Así de que- hoy. Si les gustó, denle like, suscríbanse, no olviden comentar si les gustó este video del slime. Y digan en Fueron los 2 comentarios recetas. que si cuál les gustó más. Y ya saben que pueden pasar a mi canal, Solange, y jamás estarán tristes, como dijo ella. Bueno, Sin más que decir, nos despedimos. Bye. Not really close. Oh, I think that I found myself a cheerleader.